Hvað eru káringar að gera til að landa sigri í einhvern? Spila vörn og skora fleiri stig. Þetta er einfaldur leikur. Frákustan er fyrst og mest vilji. Þannig að ef menn hafa viljan af vopni, þá eigum við að geta haldið í það í frákustan. Þeir eru svolítið gríðarlega duglegir, hávaxnir. Hvað eru káringar að gera til að vinna í hérna, snæfell í kvöld? Fyrst og fremst að spila góða vörn. Stíg út, taka frákust. Við erum bara að reyna að stjórna hraðanum og stoppa hraðaflöfin. Finna hægjast um því á þeim. Þeir eru að fá svolítið ódýra körfur. Þeir eru að fá núna aðeins í leikjanum. Þeir eru að stoppa það. Þetta er Jón Hlöfursson og Kristinn Óskarsson og Bæðar. Númer 8, Helgi Reynir Hlöfursson. Sigurður Þorvaldsson. Fyrir leikinn núna? Það bara að halda áfram að gera þessa hluti sem við höfum að gera í leikjunum en reyna að breyta aðeins lok leikjana. Þannig að halda áfram að reyna að stýra leikinnum og stjórna þeim og vera síðan kannski svona sterkari andlega í restina. Já, þeir náttúrulega er að senda lágmark þrjá í hvert einasta sóknarfrákast og ef við stígum vel út náum frákastinu þá náttúrulega gefur það okkur færi á að keyra á þá að ná 3-2-2-1. Þannig að við ætlum svo vissalega að stíga út og fá þessi hraðfyrst tækifæri við náum bóttum. Hey, still gonna deny some passes, play aggressive, use your bodies, use your muscles, let's go, we can play physical with them, let's go! Thank you.
first three-pointer there, 10 seconds on the clock. What you're going to do is to finish the game the whole time? Well, you know, he made the shot right in my face, you know. So we thought we had him, and we were up 8 with like 4 minutes to go. Started making those stupid fouls, giving him easy opportunities to stop the clock, make the foul shots, you know. So end the game situations. I mean, we just want to take what teams can give us. And lane opened up. I was looking for Ziggy on the wing, but they went and ran at him, so I had a nice little layup. So just took that. What's Tyson's total of the 15 points tonight? Have you found the solution to closing down? Well, I think that we have a good idea, you know. We played pretty well in that third quarter. I think that we kind of got an idea of where we can take advantage of them, you know. But then again, it all comes down to making shots and getting stops on defense. So we're pretty good doing that at home, so hopefully we'll be able to bring it on home. I thought Palmy was going to make that shot from half court, so we're trying not to leave it like that. We're trying to get something going away. So hopefully we'll be able to play well at home. But the way this series has gone, every single game is coming down to the wire, so I wouldn't be surprised to see it again. So next time you're going to have to leave less than 2 seconds on the clock. Jeez, oh yeah. It's that Larry Bird thing, right? Yeah. I didn't want to leave 2.5 left. Blow it up a little higher next time, I guess, right? Hjælt að væri svona komið á okkur að stela þessi í restina en það var ekki raunin. Við hérna fáum á okkur aðra svona nánast börsarkörfu þannig að við óttumst engan en það er svona okkar vestu aðeinsnæðingar eru þetta við sjálfur. Og þegar við fyrirum að ná að hafa okkar hlut á hreinu og þá svona hluti svona eins og góða stemningu og þá held ég að við töpum ekki leik. Ja, Kristín, ekki gaman að dæma svona leiki? Vissulega. Þetta er það sem að maður búin að vinna á allan vetur eins og leikmennir mínir að fá að koma inn. Frábær umgjörð og frábær leikur, frábær tími. No, I didn't see Tyson playing the way that he did today. And I think that if he comes around the next game, then the game will be different. Brenja came in from the first second and started playing well. And at the end of the game, I think that Snipe did deserve to win the game. Although it was a lot closer than it probably should have been. Biggi, þú ert nú búin að spila marga svona leiki og þú þekkir nú vel til í hólminum. Hvað eru þú að fara að sjá núna í næsta leik? Bara áframhaldandi frábæra leiki. Og vonandi bara komið við grimmar í upphafi leiks og upphafi fyrir seinna árs líka. Það vantar. Það var við Tyson Sola í kvöld. Já, menn voru ekki alveg tilbúnir held í þennan leik. Menn voru bara ekki að standa sig. Ég held að nú verða menn bara brettu bermar og mæta í hólminn og jafna þetta og koma hingað aftur í KR heimilið eftir einhverja dag. Þetta er bara aðeins meira flæði í sóknina. Meira flæði í sóknina og hérna við þurfum bara að leita meira Brynjari og Pálma. En svona, ég hef vilja sjá kannski í sóla og það er svona verða þetta grimmari þarna í afmyndileikum. Mér veist að Benni eigi að taka hún mikli á raskjallan. Það er allt í lagi, það er alveg vannmetið hvað það er öflugt tól í svona þjálfum.